Lakhain ko rahini Sarupathar MAC constituency ke parlo Balipathar number adarso along kedo Prabhuso Sanglang Adovan along kopai ke chelang ajaimek mate Mahasivratri bumper lucky draw amen pen kedeng pon apor kadure jok ni phai krepli there cheklo sorahini roing ko rapli anisi sai pichun pon Lucky draw mate lottery ke pathu ajaimek along kopai ke minai pen kilong donatum first prize washing machine coupon number 1375 Lucky draw ke hai pon laki monsing iti wrong hampur pen. Lapen second prize laki refrigerator coupon number 1016 Lucky draw ke hai pon abang pulaki Rajesh Hansi number adarso sir. Lapen third prize laki paling coupon number 4138 Lucky draw ke hai pon laki Rani Intipi pen. Lapen fourth prize laki Almera coupon number 4391 lapen consolation prize itami son keps se ipon lason si lucky draw organizing committee amai phu dhoni timung pen suresh rong piatum pen ke pangdak pona tingki angtar ke long tang atuma phan prabjin pen hormu nangching thum ikji aphansi pachini pon adun thua jai megalong aluhi aman pen sdp jogonath be mohon timung chandra rong phar borsing timung thorman be anpart aman pen ke do ke thekiting atum chetong dun Balipathar pen present terang carbing long life